Saat seseorang diisytiharkan muflis, segala harta yang dimiliki tidak lagi punya erti apa-apa kepadanya. Bahkan, ketenangannya diragut dek bebanan hutang yang menyesakkan dada. Muflis ibarat mimpi ngeri bagi mereka yang punya harta melimpah ruah. Mimpi ngeri bagi mereka yang hidupnya dikelilingi kesenangan dan kemewahan. Mimpi ngeri bagi mereka yang telah bertungkus lumus, mengerah sepenuh kudrat mencari dan mengumpul harta di bumi Tuhan. Namun, yakinlah, muflis dunia tidak sebanding muflis akhirat. Muflis akhirat lebih dahsyat, lebih terseksa, dan lebih merugikan. Bila mana kalian ditimpa muflis dunia, Anda masih punya ruang dan peluang untuk bangkit semula. Anda masih punya peluang untuk teruskan kehidupan gembira dan bahagia. Anda masih punya peluang melihat senyuman terukir pada wajah-wajah tersayang di sekeliling Anda. Kerana muflis di dunia sifatnya hanya sementara cuma. Namun, tahukah kalian tentang muflis akhirat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda membicarakan tentang muflis akhirat. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya orang yang muflis dalam kalangan umatku adalah mereka yang pada hari kiamat datang dengan membawa pahala amal solat, puasa, zakat dan haji. Tetapi semasa di dunia mereka pernah mencaci maki orang, menuduh tanpa bukti, memakan harta dengan zalim, membunuh dan memukul sesuka hati. Lalu pada hari kiamat nanti, orang yang dizaliminya semasa di dunia akan menerima pahala amal si penzalim. Jika pahala amalnya telah habis diberikan, sedangkan kesalahan dan dosanya semasa di dunia kepada orang yang tidak berdosa masih banyak, maka Allah akan berikan pula dosa orang yang dizalimi kepada si penzalim, sehingga semakin berat bebannya. Lalu Allah campakkan si penzalim ke dalam api neraka. Allahu Akbar. Inilah muflis yang sebenar-benar muflis. Muflis sebenar bukanlah muflis di dunia, tapi muflis di akhirat. Kerana muflis di dunia hanya sementara. Mungkin esok, mungkin lusa, atau mungkin suatu hari nanti tarafnya akan berubah. Dan semestinya muflis dunia akan berakhir dengan kematiannya. Tetapi muflis akhirat tiada penghujungnya. Saudaraku kerana Allah, sanggupkah kita membiarkan segala pahala amalan kita habis diserahkan kepada orang lain,
lantaran dosa kezaliman yang dilakukan kepada mereka. Segala pahala amalan kebaikan hilang begitu sahaja. Saat kita sedang bergembira dengan banyaknya pahala amal kebaikan yang kita ada dan bersedia melangkah masuk ke syurga Allah, langkah itu terhalang dengan dosa kezaliman yang pernah dilakukan. Allahu Akbar. Berhati-hatilah dengan 4 perkara penyebab kepada muflis akhirat. Pelihara lidahmu, berhalusi setiap bicaramu. Berkatalah dengan qaulan karimah, yaitu kata-kata yang baik lagi menyenangkan. Kerana cacian, makian, tuduhan dan fitnah bisa mengguris sekeping hati. Dan hati yang terguris itu sering menangis di hadapan Tuhannya, memohon keadilan di padang mahsyar. Allahu Akbar. Ingat, selagi kita hidup, selagi kita punya peluang, sentiasa berwaspada dengan segala perkara yang punya kaitan dengan hak orang lain. Selagi punya peluang, kembalikan hak orang lain yang pernah diambil oleh kita, sedar atau tanpa kita sedar. Selagi ada peluang, berwaspadalah dengan segala dosa yang punya kaitan dengan manusia, harta benda, dan kehormatan. Kerana keterlanjuran melakukan kezaliman kepada orang lain bisa memusnahkan segala pahala amal kebaikan yang pernah kita lakukan. Saudaraku fillah, saat kita bersendirian bersama Ilahi, saat malam sepi tanpa cahaya, renungkan sejenak. Apakah selama kita bernyawa di bumi Allah, kita telah mempersiapkan bekalan terbaik untuk bertemu dengan Ilahi? Apakah selama kita bernyawa, kita telah mencuba sedaya kudrat kita menjauhi segala larangan dan tegahan Ilahi? Apakah selama kita bernyawa, kita telah menjalin silaturahim yang terindah dan terbaik sesama manusia? Dan tatkala kita telah mendapat jawapannya, teruskan langkah semangat menjadi hamba terbaik Rabbul Izzati. Barangkali ada manusia yang terlepas dari hukuman ketika di dunia. Tapi ingatlah, di akhirat sana tidak ada sedikit pun ruang untuk